Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala yaef nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Iqbaxzaq deuq aqgar irtaq-a. Iqbaxzaq deuq aqgar irtaq. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 6-anr nae 15 mae. Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 6-anr nae 15 mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui lafjeuq sharkhar maqza-aer shaqluf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq aryamq-anr haiq-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq, Kali shirdan-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiqghaq nav gharduq shirdan-eu aer-eu khawf, yawawq maqngeur-a. Aqcawq gharduq muiq-eu tsawrhaq tiqghaq nav-euq gharduq lawnmr-aq, shirdan naeq mawf-eu tsawrhaq dzawrlaw hawr maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali-anr bi kamr shir-eu lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae. Miqyaer-anr aqdui tsaqler tsanrler nyani, aqyawf shirdan tsoer gar keuv-eu-aq, khoernaq maqtser Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdui maqya daq ni, aqyawf maqkakhof naeqlaf-a lor. Aqdui-aq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf, aqyawf-euq Zaqmar bishir dan-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-anr cawqcawq taf nyani, aqyawf jan-awr, nymq-mr aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq tafluf gar keuv-eu-aq, Kali daef-eu baqdanae aqdui-anr khoernav maqtser maqkakhof naeqlaf-a lor. Aerkhawf, khoernav taef-aer maqngeur-a siq. Aqdui Miqyaer-anr cawqcawq taf nyalarni, mr-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer nae aqdui-anr mrnaeq laf-euq jeq-anr aqdui laqkhaq caer duidui-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax keuvle-awr, iqbax khoer baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-eu jeq khoer tsawrhaqzaq dawqtawvluf khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-euq mae. Zanrdawq khofdawq maqbif lef minav-aer, mirtsaq khoertav iqbax jav taq-euq mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq maqjav gar-aq, iqbax-anr iqbax laer maqsawr-a. Aqdaq-euq zir-anr nae Morseq-euq zir-anr keuvni shir-eu jeq uvlanr-euq mae. Aqdaq nae mr-euq iqbax pyeuf-eu Miqyaer aerdawq leur-eu jeq-anr maqmr-eu deuq khoertav khawf, shir-eu jeq uvlanr-euq mae. Aqdaq khoerghaq-aq, aqkar oe-eu ghaq-anr durler-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoer nyiq ghaq beugar duq jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq khoer-aq, Aqdaq nae iqbax mr-euq gar maqdurler-a. Tsawrhaq khoer tiq ghaq-euq iqbax baqdanae tsawrhaq ghawqmyani yashir-eu ngeur mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghaqkhav dzaeq-awr, Yeqsur Kali laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr ghoe-eu lafkhoer, tsawrhaq ghawqmyani-anr yawf ngaef-aer bifnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, ngaq-euq cawq tiq ghaq, aqda tiq ghaq naeq-aer dawq yangaeq cawq-eu mae. Aqda heughaq-aq, Kalizaq jan-eu jeq-anr maqmuiq-eu nuinoeq anr-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqyawf-anr ardzaeq-aer jamaeq naeq nar-aq, aqyawf maqnarhaq mawf-eu uqtaf, sarkir kamq naeq mawf khawf, maqpar mrnya paq laer ngaq-euq cawq siqnya mae. Teumirnae aqyawfnyaf dawqja janir gha luf ngae, aqda khoerghaq-anr ngaq-euq cawq heulof-aer narhaq-euq mae. Cawq-or, iqbaxzaq deuq aqgar ya-ir ta laer nawr siqnya ma lor laer narhaq-euq mae. Aqsurghaq maqsiq nya ta. Iqbaxzaq deuq-aq, shiqbuir lanma-anr ya ir mae laer ngaq-euq cawq-anr aqda khoerghaq aerkhof naeq-euq mae. Nawr aer-eu maqtsaq-a. Iqbaxzaq deuq-aq, uqduq tanqnymr-anr ya ir mae laer aqda khoerghaq-anr ngaq-euq cawq paraer khof naeq-euq mae. Tiqpov taef-aer aqda khoerdav zanqdui dui ler-euq lafkhoer tsovler taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kalizaq deuq yawqhar yawqha maqbyan maqlof nya laer, teulof-aer ngaeqgar yaghaq taef-a laer aqyawf maqnoeq haw-aq. Ngaq-euq cawq aqda khoerghaq-anr paraer naeq-eu, Kalizaq deuq-aq, yawqha-euq iqbax yawlaeq yawqha siqnya-eu uqtaf, yawqnan navluf guiqlanq saflar paw Miqyaer nae yawshuif yabi lavshuif mae laer siqnya-eu mae. Aqdui tiqpawf-iq zapaq-aer maqgeur-eu khawf, Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui khoertav keuvle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov nav-aq, marmar ni Kalizaq armur lafkhoer pyeufluf-eu garkawv deuq, lafnyir paw jawrluf-eu deuq-anr maqbi siqnya. Aqduimaf uqduq tanqnymr-anr le-awr, aqdui-anr iqbax lafkhoer nae kakhof naeqlaf-eu ghaq-anr jaceuq ler mae laer khawf, aqyawfmaf maqsiq nya-a. Khoer-aq, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngeurmae, iqbaxzaq deuq uqduq tanqnymr-anr yale mae. Iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yadzeur-eu deuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler mae. Aqdui byan-eu kuf-eu jeq-anr garmanr kaq mae. Aerkhawf, tiqnan byanlar mae. Kali-aq, aqdui-euq yawtsaq yawdawr hawr-eu aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Iqbax lafkhoer buq-ir nyani tiqjeq-iq maqjanr nya. Aerkhawf, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr, mqmaq maqbyav zarzir aqyawf-euq ma. Kalizaq armur-aq, iqbaxzaq deuq javghaq lavsav-eu nymr pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq uiqler duq maqngeur-a. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqngeur. Sanqpaq